Kapan Banana, Kapan Banana. Croeso'r Kapan Banana, lle dwi yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff faith? Cas flas ifenio, be ti isio neu fel gwaith? Pa liw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff dawns yn y disco? Kapan Banana, Kapan Banana, no. Kapan Banana, Kapan Banana, gach. Da ni'n mynd amdani ym mhob rhan o Gymru, gofyn pethau mawr a fi sy'n gwneud o holi fel cas fwyd yn y byd, hoff stafell yn y tŷ, sut ti'n licio tynnu llun be ti isio bod pan ti'n hun, diwrnod eich brenu'n dewis rheol, be wneud eich rôl am ddeal, erioed i bod ond y babych lleol, pa gwestiwn geidi, mae hyn am fod yn llanas, croeso i'r capan lle mae pethau'n bananas. Kapan Banana, Kapan Banana, no. Kapan Banana, Kapan Banana, gach. Cwestiynau di chi, mi ddown nhw'n ddi-stop. Barn plant os Cymru o'ch gwylod i'r top. Ac os ti'n methu meddwl am atab i rhywbeth, fedri di wastad weiddi. Hoff berson yn y byd. Hoff gerddor ar y stryd. Hoff awdych ar hyn o bryd. Hoff gyflwynydd hefyd. Hoff oes sy'n sych a fluffy. Hoff orangutan sy'n canu. Hoff epa ar y sgrin. Hoff ddigwyddoch ar y sîn. Ond beth am dy hoff raglen ti wylio? Dyma glwyf i helpu, Gareth sy'n cyflwyno. Kapan Banana, Kapan Banana, no. Kapan Banana, Kapan Banana, gach. Kapan Banana, Kapan Banana, no. Kapan Banana, Kapan Banana, gach.